sresthik. Añára sresthik sai, duniyar kú sai, añárar Bangladecó, añárar Rohingya, zeddúr fare, eddúr, yar bondura sai, zemoto gore Rohingya modot gore, añárar decót, añára dignified repatriation goríbolla, añárar decót modot gore buli acá gorí. Aijja Rohingya mane ki hoóde, genocide hoóde yián zaniyóre, yián añárattú falon gorá foribó hámaká, yián añárattú ekkán the most important thing hoiyóre buzíyóre, yiánottú aró añárar ocántir din nái, perecanir din nái, yiánottú aró añáralla honó ahám din nái, endilla dile dile buzíyóre, mone mone buzíyóre, onorá bekkún edin duk hosto gorí aiccó de yiánor mazé, foila sátor mazé, añí Allaré cúkuriya gorí, baade onorá bekkúnore cúkuriya gorí. Tóile thaim óilde beci 5 minit, hotá iín hoilé tó añára 5 góntar mazé no furaibo. Añára aijja 25 August, baade ki hoóde Genocide Remembrance Day hoilé, yiánor maáni óilde Rohingya hotár mazé, Rohingya cíkar óiye de din, Mog Bormar átor mazé cíkar óiye de din, zulum háiye de din, añárar maa boinain, bái beradar, añárar dada nana, añárar gura nosol, gura Rohingya ethnicities in the whole Arakan State were persecuted and massacred. Añára zedún añárar Arkanor mazé Rohingya hoiyóre, zedún añára mane así, bekkún añára aijja din ibár mazé añárar maa boinain ete, añárar bái beradar ete, añárar egana guccí ete, fura Rohingya Islam dormo manoiya, bekkúne Mog Bormar átor mazé añára genocide háiye de ekkán din. Ibá kiyór din? Ibá kiyór din de? Ibá kiyór din? Ibá Rohingya genocide goijjé de din, ibá ki din? Añára honódin fore giyé né? Añára honódin fore giyé né? Añára zodi din ibáre fore giyé bóle, añára hodún koum no, añára hodún goru muc, goru sóol tikka, januar tikka, endilla óile, añára 25 August Genocide Remembrance Day hoóde ibáre, añára fore giyé de. Añára aijja uggwá báiye báiye hoitá dile, zodi maa tuli gal dile, baf tuli gal dile, egana guccí tuli gal dile, añára bordac gorí fari né? Thík na? Añára duwa duwa mal mari dile, añára mari mari fari na? Héndilla ekkán mamala. Aijja fura Rohingya nosolore, koumore, Rohingya Arkanor merittún háñte felon. Arekkán, ekkán decóttu arekkán decór mazé aibólla, héndilla ekkán situation create goron, hálot ekkán create gorí don. Yiánottú aró, yiánottú aró ocántir din, yiánottú aró perecanir din, añárattú aró óibo né? Añárattú aró endilla óibo né? Añárattú no óibo, hoto no óibo de, zettór mazé añára united ói zaiyum, añára zettór mazé añára ek suluk ói zaiyum. Ek suluk boni faille añárar uore endilla musibot, endilla de asé ki hoóde hálot yián, ó yián no faribó de. Zodi ki hoóde añára ek báiyore, ek báiyore zulum goille, ek báiyore duk dile, ar báiye saide faille, ar báiye lagaji gorí faille bóle, añárar zindigi bór ane wale nosol foijjonto e hálot ibár mazé añárattú guzori za foribó. Etolla báiyain, añára hás gorí añára zin youth asó, añára zin niki sobab ókkol asó, youth asó, tuáñra bekkúnore añí beci earnestly ekkán request gorí, onorá óilde añárar ekkán, añárar sópno, añárar dream, añárar ekkán bright future, añárar ekkán samner zindigi, onorá añárar zindigir fol, onoráttu beci mozbut ówa foribó, hálotore buzí fara foribó, hálot ki sar, hálot añáráre ki goittó hoór, añára bana hoilla goróile, NGO soli goille, soduri goille, duandara goille, besa kina goille, sai faille, soli faille, yián añárar zindigi no, yián añárar life no, yián zodi añárar zindigi buli buzí, life buli buzí, añárattú aró obuzá manúic ar duniyait no tákibo. Añárattú añárar dec táki, añárattú añárar zaga táki, añárar nai hára zaga táki, Arkan hoóde yián añárar ancestral land. Añárar yián ki de? Ancestral land. Añárar abdada, bafdada, fordada, bekkúne mura fera haçi zolsa gori Arkanore ki goijjé de? Abad goijjé de. Aijja yiánottú Añárar ekkán asé endilla zagattú, ar nottún decór mazé háñcot, háñcot, añáráre háñcca hoibó diri, háñcca hoibó añáráre. Añára alosonor tolar mazé, Arkan decór tolar mazé aiyóre, háñcor mazé kun foriman gorí táki de, yiánoré añárattú báfa foribó, añárar gór-duar dendilla no accíl, añárar dec dendilla no accíl, añárar Borma, Bormaye, añárar mane Borma cúru óiye de yíanot, kesasottú cúru goríyore, zulum asar gorí aiyóre tuwa, ere añára ekkán ekkán din, ekkán ekkán rait, boiçókot, tiyar, solafírat, mojlisot, mane asá zabar, ar ekkán thaimor mazé ze mane hoctó hom far, ze duk hom far, ze hísalan añáráre gorer, héndilla añára utorar átor mazé zedún duk faileyó, hoctó faileyó, añára kintu eddúr no fai. Tóile yián añára zaga, yiánor mazé añára zindigi bór táki faijjum, héndilla hoiyóre zodi añára acá gorí óile, dilor mazé rakí óile, yián añárar beci boro búl óibo, beci dase ekkán dhoóñr kosúri óibo. Tóile añárar dec óile Arkan. Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Arkan. Arkan hoóde yián añárar ancestral motherland. Arkan hoóde yián ki añárar? Añárar maye zonom diyé de, añárar ma bafe zonom diyé de dec. Arkanor mazé añára fonná buzi, Moga fonná buzi, tará Moga buze, Moulovi fonná buzi, tará Moulovi fonná buze. Añárar decór mazé añára mani ki hoóde fonná buzi, añára mani Moulovi óiyi, mastor óiyi, parliament member buzi óiyi, wengi buzi óiyi. Añárar decót añára, tarfore yó hoóde añáráre hoóde, ítara Rohingya hoó, ín Rohingya no, ín dase Bangali, puri Bangali, kue, kue kala, ki hoóde añáráre? Kue kala, añára bóle kue kala, añáráre hoóde, ítara hoóde illegal migrant, ítara taya muni kui lado Bengali kala re, añára cúru gorí oinno oinno zagattú gorí de, hodún Bengali kala, e hoóre añára nofrot gorí, hínsa gorí, zaga ba zaga, eskul gile eskul kúlir, rasta gile rasta kúlir, Mogor saikkat, Borma saikkat, Murumor saikkat, Sakor saikkat, Dumor saikkat mazé to añára ki no fai, añára hollare tuliyóre añára mane añára ki gorí diyan, añára dehái no fari, zanai no fari. Tóile añára beci hoctó goijjílam, duk goijjílam, añára Bormát asé ki, tane tainda, tane tainda bóle, añára muaba tainda, añára zonom, zonom ottú e dece añárar mazé añára bosoti bosoti óiyi, yián añára basinda, añára naiye zargó no, e dece zargó no, añára óilam de muaba tainda, añára ere tainda hoóde ki bóle, bóle dece añárar decór malek, zagar malek, añára héndilla hodún gorí, aijja dase añárattú, añára dase, añárattú kessú gofloti ónor zoriya, weakness or zoriya, amicár zoriya, añárar koum, añára minority koum accílam, añárar koumor bútore elóm hom accíl, añárar koumor bútore bonan, bonan hom accíl, ezon ezon añára hom boni faijjí, ezon ezon añára respect no goittám, izzot no goittám, añára ezone ezone dam no ditam, añára yiánot, añára dase, añára Rohingya ókkole leadership no maintam, yián añára buli, aijja añárar halot endilla óiye. Tóile añáráre unuttú cúru gorí, mani ki hoóde, tamata, zibá niki Bormar foóle asé, añárar tamata accíl, seice kai cúru gorí, añáráre ítara zindigi Bormar mazé asé de Islam dormo manoiya zedún asé, ín bekkún óilde Bormar tane tainda, muaba tainda buli hoór, ítara boro boro conference ot, ítara endilla newspaper ot, ítara endilla sára duniyare endilla hoiyé de asé, aijja añárattú, añára weak ónor zoriya, añára komzur ónor zoriya, jinis añáráre ítara lile level óiyore, añáráre fokra óiyore, duniyare asé hoóde, tar Rohingya hoóde yián añárar decór mazé hono decór hukumot nai. Héndilla hoite hoite ze nonsense óiye re, añára bála buli hoi, añára Rohingya ókkole buijjí, ki hoiyé to, ki hoiyé, añára Rohingya hoóde nai yián, Bormar hono decór mazé héndilla nam ekkán nai, héndilla buli hoiyé, hoiyé, hoiyé. Tóile Mog Borma ziín asé, híin óilde ki buli hoilé, Amwahu Iku Monama, ítara óilde Zoikama, bái mane, Mog ó Borma yó Zoikiya bái mane, twin brothers. Ítara Zoikiya bái mane, Mog e yián hoó, Borma ye yián hoóbo, Borma ye yián hoó, Mog e yián hoóbo. Mog honó añárálla gom nái, Borma honó gom nái. Añáráre politically naingele añára, añáráre estemal goríbolla, añáráre kene kene, ítara tuáñra asé, naingenda óiba, tuáñra naingenda diyó, equal right diyó, endilla yí hoódde. Honódin añáráre ítara ín no dibo, naingenda, taingenda, añárattú zin lutfat gorí no faraiyé, añárar maa boinoré zulum óiye, zulum, añárar maa boinoré rape óiye, mutincin óiye, añárar gór duar fura de felaiyé, ín añára, añárar hañsé zodi añára compensation hísabe magi de bóle, ín añáráre no dibo, honódin magi no fa, honódin magile ín no fa. Eto bóli, añárattú ki gora foribo? Añárattú ín añárar zinis, añárattú zeén gorí fari eén gorí, añárattú luwa foribo. Zeén gorí fari eén gorí luwa foribo bóle, hondilla gorí luwa foribo de yián añára bekkúne buzí fari. Añára bekkúne buzí fari. Mogore tarattú tara dekainno, age ó akuare bekkún diba dóddo, Moge zate dekainno, sira gorí, dekainno, futon gorí bela buli bole, larai gorí ore ki gore, larai gore, kesu de, ita kesu mutu dene ko already lofaiye. Tóile añárar decór yó añárattú mono budi dor, mani ke hode rake no, endilla añárar Rohingya asé de zaga ókkol, zera añárar Rohingya ókkol accíl, gumai diye, zaga hín añárattú zai faitto mone óile, añárattú yó endilla, zendilla niki onno koumottú, ek decór koumottú zendilla gorí luwa fore, zendilla gorí gora fore, endilla gora foribo, endilla gorí luwa fore, añárattú toiyar ówa foribo. Tóile añára mani ke hode yián hoile mani bukular buli buli, añára yó asé ke hode, añára hode Myanma Indigenous National. Añára Myanma National Indigenous bole añára Bormar mure abar naingenda taingenda. Etolla añára honódin añárare naingenda hole, e naingenda hole, yián añárattú lazim gora no zaibo, añára eriyar mure abar na taingenda etolla, añárare taingenda diya foribo, añárare equal right diya foribo, Mog Borma, onnanno taingenda hole, Bormar decór maze, agagorar maze, zendilla gorí soli fare, hái fare, loi fare, hotá buli fare, tái fare, añárattú endilla gorí tái fara foribo, soli fara foribo, hotá buli fara foribo, tormore loi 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 gorí fara foribo. Toi e tomare añárar decóre, decór maze añára ki buli de, hotá yó añára mani de. Añára añára honódin, hono ar hono de, añára edike tomare Bormar zobana bole añára honódin mani no de. Mani no de añára, mani no de añára, no de. We want, we want, we want justice. Añára justice sai, duniyaittú sai, añárar Bangladeci ó, añárar Rohingya ó, zeddúr fare eddúr, yá zendilla sai, zemoto gore Rohingya modot gore, añárar decót, añára dignified repatriation golla, añárar decót modot gore buli acá gorí, añárar hotá gán dór maze céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.